Þetta er svona það sem heitir paint by numbers eða málað eftir númerum. Eins og maður gerði en maður var badn. Já. Árni genginn í badnum hér á Grísara. Ég þið sá það nú aðan. Hömluleysið, alveg hreint að drepa mann. Já, allir svona í sveitinni, sko. Það svona mývar sveitinni, sko. Já, svona mývargar og animal lovers.